Те а вирь-атя вирьсэ сеери, Овтонь вайгельсэ эйкакшт тандавтни. Те пижни истя велень озатя. Велень озатясь терди, пурны эрзятнень. Истя, Яков Кулдуркаевень Эрьмезь поэмасонть ёвтневи, кода эрзятне ушодокшность эрзя раськень анокстамо. Течи те вайгелесь маряви Сараношсто, кирдивень пельде. Мень тамаша! Весе эрзянь эрямось Россиясо те певтеме нарьгамот-манчемат кирдивень пельде. Те ёмамот-куломат. А ней ванодо, кирдивесь мелявты эрзятнень эрзятнеде. Аноксты сынест озкс, кирдивиесь потизе смустень, таргизе потмозо озксонть. Сонзэ туртов те праздник. Мезекс те сонензэ эряви? Мезекс минь сонзэ эрявдано? Вант, эрзя, вант, кода парашютисттнэ верде прыть. Кунсолок рузонь морот. Киштть, эрзя, ансяк иля арсе. Мейсь меельце кемень иень перть кавтосядт тёжат эрзят рузыясть? Мейсь эрзянь келентень а тонавтыть школатнесэ? Мейсь каладыть велетне, ёми раськесь? Мезе истямось озкс эрзятнень туртов? Те шка, те тарка, косо эрзятне кортыть эсь эрзянь тевтнеде. Кодат улить стакачитне, проблематне, кажотне, зыянтнэ. Кода эрямс седе тов? Те тарка, те шка, зярдо эрзятне озныть Инешке Пазонтень, энялдыть, вешить вадря эрямо, валдо эрямо эсь раськенть туртов, эсь эйкакшонь туртов. Неть кемематне, бажамотне топавтовить эрямос ансяк сестэ, зярдо тынь пурнавтадо вейс, карматадо вейсэ арсеме, кода кепедемс тиринь келень ды культурань тевтнень. Лия раськень эрямопингесь невти сехте стака бажамотне топавтовить сестэ, зярдо тынь теевите, сынь теевить вейке вийсэ. Эсь койтнень кирдезь арседе неень шкань технологиятнеде, конатне парсте лездыть ванстомс ды кастомс седе тов вишка раськень тиринь келень ды культуранть. Эрзят, арседе теде, кода теемс эсь койтнень-кирдатнень содавиксэс весе мастор, масторонть келес, кода совавтомс лия раськетненень тынк культурань аволь ланга прява, а седе домкасто, келейстэ. Кадык культурань сюпавчиденть соды весе мастор лангось. А ней вана кирдивень туртов те праздник. Мезекс минь сынест эрявтано? Рузонь кирдивиесь, рузонь масторось вети тортинге Украинань каршо. Те рузтнэ ветить тортинге Украинань каршо. Шкатне истят, Течи Московсто чарькодить, песь, тортингень песь, карми а истямо, кодамо сынь арсить. Сави пандомс весементь чумо тевтнень кисэ. Кирдивесь снартни явомс чумонть мартонок, рузыявтомс весенень. Все русские, все виноваты. Ламот эрзятнеде, кода меремс, манявсть. Кунсолозь кирдивиенть сынь рокить-сеить. Эрзянь ломать, эрзянь ават, эрзянь цёрат. Я русский! Кодамо тон русский? Тонеть а виськс? Атятне, сэрдятне, покштятне калмосост велязь велить, кунсолозь истят вал, ван, валт, ванозь лангозонк. Илядо рузыя. Сы шкась, зярдо рузонь раськенть тейсызь чумо раськекс. Те вана массань психозось, зярдо весе тортингень кисэ, зярдо за войну хорошо, а за мир плохо. Ну, ну те абсурд. Вана сави пандомс чумо, пандомс те чумонть кисэ. Эрзя. Молемс, а молемс те праздникентень. Мольть. Ванык, кода киштить, ванык, кода морыть, ванык неть, кода неть парашютисттнэ валгить, ансяк вант тень лангс, эрзянь таркасто, эрзянь позициясто. Вант теке эрзя, арсек эрзянь интерестнэде. Вадря те эрзя раськентень, а вадря те эрзя раськентень. Кадовт эрзякс, иля рузыя. Весе ули вадрясто, минь стявтсынек Эрзя масторонть, масторонть ломань туртов, косо кармить эрямо теке эсь кудосо весе раськетне, весе ломатне, эрзянь раське ломатне, татаронь, мокшонь, рузонь. Весе ули вадрясто. Эрязо эрзя раськенек эсь эрзянь масторсо. Сюконян тонеть кунсолык пезэнзэ.